Treści prezentowane w tym filmie służą wyłącznie celom edukacyjnym i nie stanowią rekomendacji ani porad inwestycyjnych. Witam na moim kolejnym filmie z cyklu Sekrety Ichimoku. Po moim ostatnim filmie, w którym omawiałem strukturę Ichimoku, dostałem od Was mnóstwo pytań. Zauważyłem, że większość z Was ma problem ze zrozumieniem różnic pomiędzy spanem czwartym i piątym, które opisywał Hosoda. Głównym zadaniem tych spanów jest identyfikacja tzw. dni zmiany. W dzisiejszym filmie postaram się Wam opisać różnice pomiędzy tymi spanami oraz pokazać, jak je stosować w praktyce. Jak zwykle zachęcam Was do polubienia filmu i subskrybowania mojego kanału. Dla przypomnienia, po prawej stronie przedstawiam Wam moją graficzną interpretację struktury Ichimoku. O ile spany 1, 2 i 3 są w miarę poprawnie stosowane przez większość osób, które zajmują się Ichimoku, to już span 4 i 5 sprawia więcej kłopotów. Chciałem zwrócić tutaj uwagę, że umiejscowienie spanu 4 i 5 w dolnej części tego diagramu, a dokładnie w okolicach teorii czasu, zasięgów i fal, nie jest tutaj przypadkowe i ma symbolizować ich mocne powiązanie. Skoro trzy teorie są mocno powiązane ze spanem 4 i 5, to musimy króciutko wspomnieć o teorii czasu, która dla Hosody była najważniejszym elementem systemu Ichimoku. Mawiał on, że od ceny ważniejszy jest czas. Z moich rozmów z wieloma z Was wynika, że bardzo sceptycznie podchodzicie do tego stwierdzenia. Twierdzicie, że to nie czas, ale na przykład podaż i popyt jest najistotniejsza dla ruchów ceny. No tak, z pewnością macie rację, ale czy jesteście w stanie powiedzieć, jaki będzie popyt i podaż dla wybranego instrumentu, powiedzmy, za 3 dni? Możecie zrobić pewne prognozy oczywiście, ale nigdy nie będziecie w stanie dokładnie tego określić. A co jesteśmy w stanie na 100% powiedzieć o tym, co będzie za 3 dni? Ano jesteśmy w stanie powiedzieć dokładnie, jaki to będzie dzień tygodnia na przykład. Czyli jedyne, co możemy zrobić w tym momencie, to określić czas. A skoro znamy czas, czyli naszą poziomą oś wykresu, na którym obserwujemy ruchy ceny, to musimy znaleźć jakieś powiązanie pomiędzy czasem a ewentualnymi ruchami ceny. Hosoda był przekonany, że jego teoria czasu pozwala na określenie takich momentów w czasie, nazywanych dniem zmiany, w którym jesteśmy w stanie odkryć tajemnicę ceny i uzyskać informacje na temat jej przyszłych ruchów. Spany 4 i 5 mają właśnie posłużyć nam do określenia tych momentów. Co to jest dzień zmiany? To tak króciutko dla przypomnienia. To dzień, w którym lub po którym cena powinna zachować się w sposób określony przez jeden z przedstawionych 3 przypadków. Czyli powinien nastąpić zwrot albo przyspieszenie lub też kontynuacja dotychczasowego kierunku. Jak wyznaczyć dzień zmiany? Hosoda napisał, że możemy to zrobić za pomocą pewnej tezy, czyli założenia, które w pewnych warunkach należałoby oczywiście potwierdzić. Wiadomo, że nikt nie jest nieomylny, dlatego też powinniśmy zastosować inną metodą, którą nazwiemy tutaj antytezą. Nie powinniśmy jej rozumieć, że to jest koniecznie musi być ona twierdzeniem przeciwnym do tezy, a raczej powinniśmy to rozumieć jako wynik uzyskany przy zastosowaniu innej metody wyznaczania dnia zmiany. Ale najlepszy efekt uzyskamy, jeśli dokonamy syntezy obu tych metod i po analizie wybierzemy rozwiązanie najbardziej prawdopodobne. Na przykład jeśli obie metody określone tutaj jako teza i antyteza dadzą nam to same rozwiązanie lub bardzo zbliżone. Co jest taką tezą i antytezą w systemie Ichimoku? A no właśnie, tezą to jest właśnie span 4, antytezą to jest span 5. Zanim przejdziemy do omawiania spanu 4 i 5, chciałbym bardzo ogólnie podkreślić istotę analizy multiinterwałowej. Jest ona szczególnie istotna dla poszukiwania sygnałów potwierdzających nasze przypuszczenia w dniach określonych przez nas jako dzień zmian. Sygnały mogą zarówno potwierdzać kontynuację dotychczasowego kierunku, jak również wskazywać, że może on ulec zmianie. I tak jak tutaj widzimy na ekranie, na wyższym interwale mamy tutaj ruch powrotny ceny. Możemy go określić jako jedną falę lub swing.
A na niższym interwale ten ruch już jest tutaj zobrazowany przez szereg fal. I ten niższy interwał pozwala nam wcześniej zidentyfikować pewne sygnały, o których przed chwilą mówiłem. Na przykład tutaj widzimy, że cena nie wybiła nowego szczytu, więc tutaj jest wysoce prawdopodobne, że zbliżamy się do momentu, kiedy cena zmieni swój kierunek. Co jest istotne, że nie ma potrzeby analizowania sytuacji na niższych timeframe'ach przez cały czas, bo byłoby to dosyć żmudne i pracochłonne. Wystarczy tylko, że w określonych momentach, które określone zostaną przez cykle opracowane za pomocą spanu 4 i 5, będziemy przechodzić na niższy timeframe w poszukiwaniu naszych sygnałów. Po tym krótkim prowadzeniu przejdźmy teraz do omówienia spanu 4. Wydawałoby się, że span 4 jest stosunkowo łatwym narzędziem do określenia dnia zmiany. Oparty jest on tylko i wyłącznie na liczbach podstawowych, które zostały określone przez Goichi Hosodę po kilkunastu latach prowadzenia przez niego badań nad rynkiem. I tak odkrył on, że liczby 9, 17 i 26 najlepiej opisują cykliczność rynku. Liczba 9 na przykład stanowiła okres 1,5 tygodnia, a z kolei 26 jest odpowiednikiem miesiąca. 9, 17 i 26 są tak zwanymi prostymi liczbami podstawowymi. Skoro cykle oparte na nich mają wskazywać cykle rynku, to również inne cykle, które będą sumą liczb prostych lub ich wielokrotnością, również będą wskazywać kluczowe momenty na rynku. Stąd oprócz liczb prostych mamy również liczby złożone, które, tak jak powiedziałem, tworzymy poprzez dodawanie liczb prostych, a później również złożonych do siebie. Ile mamy liczb złożonych? Trudno powiedzieć, teoretycznie nieskończoność, ale w zasadzie te 7, które tutaj pokazałem na ekranie, jest wystarczających w naszej analizie. Ja osobiście stosuję cykle do 76 włącznie. Hosoda wskazywał również na dwa mniejsze cykle, to jest 5 i 13, jako istotne do łapania mniejszych fal. 5, czyli połowa dziewiątki, a suma cyklów 5 i 9 to jest właśnie 13. Czyli jak widzicie, span 4 jest dość prosty, bo wystarczy nanieść tylko odpowiednie cykle na wykres, a jedyna trudność, która wymagać będzie od nas większego treningu, to jest znalezienie punktu startowego, od którego będą te cykle wyznaczane, a później również znalezienie sygnałów potwierdzających kontynuację kierunku ceny, czy też jej zmiany. Zasadę działania i stosowania spanu 4 przedstawię na przykładzie praktycznym. Do tego celu wykorzystam wykres dzienny dolara amerykańskiego i franka szwajcarskiego w okresie od kwietnia 2022. Na wykresie mamy taką sytuację, że mieliśmy dość długi okres konsolidacji. Hosoda nazywał to okresem przygotowawczym. Doszło tutaj do jakiegoś fałszywego wybicia, ale dopiero tutaj cena opuściła naszą konsolidację i dokonała retestu naszej chmury. Ten punkt tutaj wydaje się dobry jako punkt startowy do wyliczania naszych cykli podstawowych i tak też uczynię. Wyznaczymy sobie nasz pierwszy cykl 9 świec. Widzimy, że cena odbiła się od naszego Kumo, przebijając przy okazji linię Tenkan i Kijun. Następnie dokonała jakiejś malutkie korekty, zatrzymując się tutaj na linii Tenkan. Ja tutaj widzę kilka przesłanek, że po tym odbiciu od linii Tenkan będziemy mieli kolejne wzrosty. Pierwszą taką przesłanką jest to, że właśnie linia zatrzymała się na linii Tenkan, nie przebiła jej. Kolejną, że Kijun jest skierowany do góry, czyli Kijun jest to najważniejsza linia tutaj, która wskazuje nam kierunek rynku w okresie średnioterminowym. Widzimy, że doszło tutaj również do pozytywnego zwrotu Kumo, czyli linia SSA wyszła ponad linię SSB, a tak naprawdę to doszło do styku tych dwóch linii, co nam może sugerować, że Kumo ponownie będzie kumem wzrostowym. Linia Chikou span
Odbija się nam tutaj od ceny, więc nadal znajduje się nad ceną. Ale takim naszym najważniejszym potwierdzeniem będziemy szukali tutaj sygnałów na niższych wykresach czasowych i one dopiero nam tutaj pokażą, będą silnym potwierdzeniem, czy idziemy w kierunku dalszych wzrostów, czy należy jednak oczekiwać spadku. Jak widać, nasze przewidywania okazały się trafne. Od naszego właśnie 9. cyklu nastąpiły tutaj wzrosty. Kolejnymi cyklami, które będziemy omawiać, to są cykle 13, 17 i 26. Omawianie ich ja tutaj połączyłem, gdyż one znajdują się w bardzo podobnych uwarunkowaniach i w tych cyklach należy spodziewać się kontynuacji wzrostu, a oto jakie mamy przesłanki. Po pierwsze, linie Tenkan, Kijun skierowane są ostro do góry, zarówno w cyklu 13, 17, jak i 26. Kolejna przesłanka Kumo również skierowane do góry, więc to również wskazuje na kontynuację wzrostów. Chikou Span znajduje się w wolnej przestrzeni. Nie ma tutaj na swojej drodze jakichkolwiek przeszkód, które by powodowały, że cena mogłaby się od nich odbić. Duża świeca tutaj w cyklu 26 jest wyraźną oznaką siły kupujących. Najważniejsze to będą sygnały potwierdzenia kontynuacji ruchu z niższych timeframe'ów. Tu był nasz ten cykl 26. Widać, że jeszcze cena nadal wzrastała. Kolejnym cyklem będzie cykl 33. Tutaj byśmy spodziewali się, że cena zmieni swój kierunek. A teraz zobaczmy, jakie mamy ku temu przesłanki. Po pierwsze, linia Tenkan i Kijun zaczyna robić się płaska. Widać, że linia Tenkan jest ze znacznym oddaleniu od linii Kijun, co świadczy o dużym odejściu od stanu równowagi i albo linia Kijun, albo linia Tenkan będzie tutaj dążyła do zbliżenia się tych dwóch linii. Raczej należy się spodziewać, że to będzie Tenkan, że trend w okresie krótkoterminowym będzie trendem spadkowym. Jeżeli Tenkan ma się ruszyć w dół, to znaczy, że tutaj cena również musi podążać w dół. Kolejną przesłanką to Kumo, że Kumo już nie jest też tak, zaczyna się tutaj też nam wypłaszczać, czyli poruszać do boku. Spadająca gwiazda to jest bardzo silny sygnał zapowiadający spadki. Ten długi knot tutaj górny wskazuje na dużą siłę sprzedających. No i oczywiście szukamy sygnału potwierdzenia na niższym timeframe. Jak widać, mamy tutaj spadki. Może to być jakaś tam głębsza korekta w trendzie wzrostowym lub też może to być sygnał już, że rynek się odwróci. Kolejny cykl to cykl 42. Jesteśmy tutaj w momencie, w którym możemy zarówno szukać przesłanek do kontynuacji spadków, jak również do odwrócenia się kierunku ceny. Ale nawet jeśli doszło do odwrócenia rynku na spadkowy, wydaje się prawdopodobne, że jednak cena tutaj musi zrobić jakąś korektę. Mamy tutaj sygnał martwego krzyża, czyli linia Tenkan z góry przecina nam linię Kijun. Jakie mamy przesłanki, że cena poruszać się będzie teraz w kierunku wzrostowym? Po pierwsze, linia Kijun, widzimy, że dość ostro skierowana do góry, świadczy, że istnieje, nadal mamy do czynienia z trendem wzrostowym w okresie średnioterminowym. Kumo jest skierowany do boku, co sugeruje, że cena poruszać się będzie teraz w trendzie bocznym. Chikou Span zatrzymuje się nam tutaj na cenie, więc jeżeli się od niej odbije, to cena tutaj powinna pójść do góry również. No i jak zwykle najważniejszy będzie sygnał potwierdzenia na niższym timeframe. No i widzimy, że cena nam się odwróciła. Wyznaczamy kolejny cykl
cykl 51. No i tutaj znowu jesteśmy w jakimś kluczowym momencie, gdzie zarówno wzrosty, jak i spadki są możliwe. Cena jakby zatrzymała się tutaj na linii Kijun, raczej zamknęła się pod tą linią. Tak jak wcześniej wspomniałem, znajdujemy się w dość szczególnym momencie. Zdecydowanie rozstrzygające będą tutaj sygnały na niższym timeframe'ie. Postarajmy się poszukać jakichś przesłanek dotyczących kontynuacji dalszych wzrostów. Po pierwsze, linia Kijun jest płaska, co może sugerować, że cena będzie oscylowała wokół tej linii. Kolejna linia Tenkan skierowana jest do góry, czyli mamy do czynienia z trendem wzrostowym w krótkim okresie. Kumo pogrubia się, widać, że SSA skierowana jest do góry, odeszła troszeczkę od SSB, ale generalnie Kumo jest płaskie, więc cena będzie się poruszać w trendzie bocznym. Chikou-span jest nad ceną. Dosyć tutaj istotna jest świeca, formacja młotek, która sugeruje wzrosty. Widać, że tutaj kupujący mają dosyć dużą przewagę. No i tak jak powiedziałem, sygnały potwierdzenia na niższym timeframe'ie będą tutaj decydujące. Korzystając z tego, że mamy płaskie przebiegi Tenkan i SSB, możemy posilić się o wyznaczenie zakresu ewentualnego ruchu. W pierwszej kolejności spróbujemy wyznaczyć ten zakres w oparciu o płaski przebieg linii Kijun. Linia Kijun stanowić tutaj będzie tak zwany poziom rynku. Wyznaczamy sobie tutaj dwa prostokąty i widzimy, że cena może tutaj dojść do poziomu, od góry do poziomu, który jest równoznaczny z ostatnim szczytem. Podobnie możemy to uczynić z płaską linią SSB. Również możemy potraktować ją jako poziom naszego rynku. Wyznaczamy podobnie, oczywiście stosujemy inne zakresy, ale widzimy, że ten zakres górny pokrywa się z tym, co nam pokazała linia Kijun. I jak widać, cena tutaj dotarła do tego górnego zakresu, a następnie zmieniła kierunek. Kolejny nasz cykl to cykl oparty na liczbie złożonej 65 i poszukajmy przesłanek do zmiany kierunku ceny w kierunku wzrostowym. Widzimy, że linia Tenkan znacznie oddaliła się od linii Kijun, co wprowadza dosyć duże zakłócenie dla równowagi. Cena zatrzymała się na poziomie wsparcia określonym przez tutaj ostatni dołek, więc w tym momencie mieliśmy tutaj dosyć silny atak strony kupującej, który spowodował ten ruch do góry. Możemy oczekiwać, że podobne działania tutaj kupujący również będą starali się doprowadzić do zmiany kierunku tej ceny na wzrostowy. Widzimy tutaj świecę z dużym knotem dolnym. To też jest sygnał, że kupujący tutaj dosyć agresywnie się zachowują. No jak zwykle wracamy do naszego niższego timeframe'u, żeby poszukiwać sygnału bądź na kontynuację spadków, bądź też, tak jak my tutaj zakładamy, na zmianę kierunku poruszania się ceny. Tak jak było prognozowane, nastąpił wzrost i cena zaczęła poruszać się w kierunku wzrostu. Kolejny cykl to cykl 76. Przyznam się, że to jest maksymalny cykl, który stosuję w swojej praktyce. Popatrzmy, jakie tutaj mamy przesłanki do odwrócenia się kierunku ceny. Po pierwsze mamy Kumo spadkowe, ale widać, że te Kumo porusza się tutaj w kierunku bocznym, raczej wskazuje tu na jakiś trend boczny. Widzimy, że linia SSA zbliża się do linii SSB, więc to taka przesłanka dosyć słaba. No i oczywiście tutaj inne linie raczej nam więcej nie powiedzą. Widzimy, że cały czas Chikou-span znajduje się nad ceną. Linia Tenkan zbliżyła się do linii Kijun, więc naprawdę tutaj w oparciu o tą sytuację ciężko nam
powiedzieć, czy tam określić takie silne przesłanki do tej zmiany tego kierunku. Oczywiście decydujące będą tutaj sygnały potwierdzenia na niższym time frame'ie. Ale trzeba przyznać, że ta sytuacja jest dosyć skomplikowana i taki jednoznacznie ciężko tutaj powiedzieć, jak cena się nam zachowa. I tutaj właśnie istotną wskazówkę odnośnie do dalszego zachowania się ceny może nam dać właśnie span 5. Fajnie, że tutaj taki przykład się nam znalazł, gdyż mogę Wam pokazać, jak te spany wszystkie wzajemnie się uzupełniają. Pierwsze co, postarajmy sobie tutaj wyznaczyć cykl równorzędny, oparty pomiędzy dwoma szczytami i odmierzyć. Widzimy, że tutaj te cykle są praktycznie takie same. To 22 i 23 to możemy przyjąć, że to mieścimy się w tolerancji. Zobaczmy, jaka tutaj jest odpowiedź. Na falę V mamy również falę V, więc jest tu odpowiedź falowa, a więc mamy tutaj do czynienia właśnie ze spanem 5. A skoro mamy tu falę V, no to należy się teraz spodziewać, że cena jednak pójdzie do dołu. No i tak jak przypuszczaliśmy, właśnie tak się to zdarzyło. Tyle, jeżeli chodzi o span 4. Podsumujmy to, co tutaj przedstawiłem na temat spanu 4. Więc span 4 oparty jest na cyklach podstawowych. W dniach, kiedy te cykle wypadają, czy w momentach czasowych, kiedy te cykle wypadają, powinniśmy poszukiwać sygnałów, które by wskazywały na odwrócenie kierunku ruchu ceny lub też potwierdziły, że ten kierunek będzie zachowany. Przejdźmy teraz do omówienia spanu 5. Teoria fal w spanie 5 odgrywa kluczową rolę. Hosoda wyróżniał 3 fale podstawowe: falę I, falę V i falę N. Generalnie, i warto to zapamiętać, że zakres wyznaczania spanu 5 wynika z cykli równoważnych określonych na podstawie pomiarów ostatniej fali, ostatniej przed ceną bieżącą. Czyli może to być fala I, fala V lub fala N. Przy czym fala N jest przez Hosodę wskazywana jako maksymalny zakres pomiaru. Hosoda zalecał wprawdzie, aby dokonywać pomiarów porównawczych kilku fal historycznych, aby uzyskać informacje o nawykach danego instrumentu, ale jeszcze raz powtarzam, że ostatnia fala N powinna być naszym maksymalnym zakresem pomiaru. Inną kluczową sprawą związaną ze spanem 5 jest tak zwana odpowiedź falowa, czyli w czasie, w jakim formowała się na przykład fala I, powinniśmy otrzymać odpowiedź falową w postaci innej fali, I, V lub N. Ale oczywiście wszystkie te fale muszą się zrealizować w czasie określonym przez tą falę pomiarową, czyli tą naszą pierwszą falę I. Podstawowe formy spanu 5 przedstawiono na ekranie. Na pewno jest też Wam znany ten schemat, który tutaj zamieściłem. Jest to schemat z książki Sasakiego, który dodatkowo rozszerzył formy, te podstawowe formy o ruchy czterofalowe. Kolejnym istotnym elementem spanu 5 jest teoria cen, lub inaczej mówiąc zasięgów. Pozwala ona wyznaczyć nam zakres ruchu trzeciej fali w fali typu V. Zakres ruchu CD wyliczany jest na podstawie cykli określonych z zakresu ruchu ABC. Na ekranie przedstawiłem 4 najważniejsze zasięgi V, N, E i NT. Zasięgi te można również zwielokrotniać lub też tworzyć zasięgi połówkowe. Zasięgi cenowe z punktu widzenia spanu 5 będą szczególnie istotne, gdyż osiągnięcie ich w czasie wyznaczonych cykli równorzędnych będzie oznaczało realizację tego spanu i nasz potencjalny target. Tak jak mówiłem, do wyznaczania spanu 5 będziemy potrzebowali cykli równoważnych, a nie jak w przypadku spanu 4 podstawowych. Oczywiście może się tak zdarzyć, że cykl równoważny przyjmie wartość liczby podstawowej. Na rysunku dokonano przykładowych. Dla przejrzystości rysunku nie zaznaczyłem wszystkich pomiarów poszczególnych fali N. A teraz powinniśmy oczekiwać, że z którejś z tych wartości od A do D otrzymamy odpowiednią odpowiedź falową w przyszłości. Dosyć popularnym jest wyznaczanie cykli, czy też zasięgów czasowych określonych na podstawie fali V, czyli na podstawie pomiaru ruchu ABC.
będziemy starali się określić ruch CD. Jak widać, mamy 4 takie zasięgi czasowe od T1 do T4. Mamy tutaj przykład fali V. Korzystając ze ściągawki spróbujmy sobie teraz wyznaczyć zasięgi czasowe, a następnie zasięgi cenowe. A tutaj jak właśnie się zrealizowała fala CD, widzimy, że w zasięgu czasowym T4 osiągnęliśmy zasięg cenowy NT, a w zasięgu czasowym T3 osiągnęliśmy zasięg cenowy V. Z reguły, kiedy osiągniemy jakiś zasięg cenowy i jednocześnie zasięg czasowy, to powinniśmy zamknąć pozycję. Ale tutaj te przebicie było dość dynamiczne, więc można było tutaj zaryzykować i poczekać na kolejne czasy i kolejne zasięgi. Jeżeli zdecydowalibyśmy się zamknąć tutaj pozycję po tej świecy, oczywiście, to wówczas moglibyśmy poczekać tutaj do tej korekty i z tej fałki wyliczyć kolejne cykle. Jeżeli zdecydowalibyśmy się zatrzymać, utrzymać tą pozycję, którą otworzyliśmy w punkcie C, no to wtedy tutaj zasięgiem docelowym byłby zasięg V. A taką uzyskaliśmy odpowiedź falową, czyli na falę V otrzymaliśmy falę I. Kolejny przykład, tu widzimy, że w czasie T2 osiągnęliśmy zasięg czasowy N. Jest to moment, w którym powinniśmy zamknąć pozycję. I jeszcze tutaj pokazuję odpowiedź falową, czyli na falę V otrzymaliśmy falę N. Tak jak poprzednio, zasady działania i zastosowanie spanu 5 przedstawię na przykładzie praktycznym. Do tego celu wykorzystam ten sam wykres, który stosowaliśmy przy demonstracji spanu 4. Na wykresie zaznaczyłem punkt startowy, od którego wyliczaliśmy cykle podstawowe spanu 4. Przyjmijmy, że to będzie też nasz punkt startowy dla spanu 5. Zacznijmy od wyznaczenia ostatniej fali. Ostatnią falą, z którą mieliśmy do czynienia, jest tutaj fala V. Dokonajmy teraz wyliczeń cykli równoważnych, a także zasięgów cenowych. Widzimy, że cena idealnie doszła do zasięgu E w czasie T3, także tutaj fala nasza N się wypełniła. Sprawdźmy jeszcze odpowiedź falową, czyli na falę V mieliśmy odpowiedź fali I. Kolejny punkt, od którego powinniśmy wyliczyć, to czekamy tutaj na jakąś korektę. Ta korekta jest zbyt mała, tutaj jest troszeczkę większa, więc na podstawie tej fali V spróbujemy teraz wyliczyć kolejne cykle podstawowe. Ja sobie tutaj powiększyłem. Widzimy, że zasięg NT został osiągnięty w czasie T2. Odpowiedź falowa również tutaj jest na falę V, mamy falę I odpowiedź. Jesteśmy teraz w tym momencie, możemy sobie teraz pomierzyć ostatnią falę N i widzimy tutaj, że ta fala I o cyklu 33 zakończyła się tutaj w tym czasie, czyli na falę I mieliśmy odpowiedź falę N. Jak widzimy, kolejne cykle na falę V, cykl 23 mieliśmy odpowiedź również fala V, z kolei na ten cykl mamy kolejny cykl również fala V. No i ten mniejszy cykl 12, fala I, tutaj też jest fala I z cyklem 12. Pozaznaczałem tutaj te czasy, które określiliśmy za pomocą spanu 5, a teraz powinniśmy przejść do syntezy informacji, którą uzyskaliśmy ze spanu 4 i 5. Pozaznaczałem teraz cykle podstawowe i cykle równorzędne. Widzimy, że tutaj w 5 obszarach cykle bardzo ładnie zidentyfikowały. Tutaj te 2 cykle dokładnie wypadło na tej samej świecce. Widzimy, że zarówno span 5, jak i 4 uzupełniają się wzajemnie. Nie tylko są dodatkowym potwierdzeniem, tak jak tutaj w tym przypadku, że to jest istotny dzień zmiany, ale tutaj potrafią, jak na przykład w tym momencie, który nie był zidentyfikowany przez cykle podstawowe, potrafią nam zidentyfikować dzień zmiany, dzień zwrotu. Omówmy teraz sobie różnicę pomiędzy spanem 4 i 5.
Span czwarty służy do poznania kierunku, w jakim zmierza trend wzrostowy lub spadkowy, podczas gdy span piąty służy do wychwycenia zakresów tych spadków i wzrostów oraz ich zależności czasowej. To znaczy, o ile cena wzrośnie, jak długo będzie trwał wzrost. Span czwarty wyliczamy na podstawie cykli podstawowych, które oparte są na liczbach podstawowych Hossody. Span piąty to są cykle równorzędne. Span czwarty to jest większy zakres. Cykle wyznaczamy od jakiegoś tam momentu, na przykład zmiany trendu, najwyższy szczyt lub najniższy dołek. Span piąty z reguły pomiarów dokonujemy tylko ostatniej fali I, V lub N. Tym niemniej Hossoda zachęcał do pomiaru większej ilości fal z przeszłości, aby uzyskać informacje na temat nawyków analizowanego instrumentu. No i czego oczekujemy od spanu czwartego? Oczekujemy, że w dniu wyznaczonym przez cykl otrzymamy potwierdzenie, że kierunek ceny będzie kontynuowany albo nastąpi jego zmiana. To samo możemy oczekiwać od spanu piątego, ale oczekujemy również, że na pomierzoną falę otrzymamy również odpowiedź falową. Oprócz zasięgów czasowych stosujemy również zasięgi cenowe jako potwierdzenie wybranych zasięgów czasowych. Na dzisiaj to już tyle. Bardzo dziękuję Wam za miłe komentarze. Mam nadzieję, że ten film również Wam się spodobał. Piszcie, komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie mój kanał. To mnie motywuje do dalszej pracy. Dziękuję i do następnego razu.